maposo, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Ihimbau hanami hubanta ase hita na hadir bani panorang on, ase totap ma hita mandalankon prokes marhite na mamake masker. Laho manyambut barisan prosesi, ase riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 417, ayat 1, 2 pakon ayat 4. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Balosi nasiam ma Jahowa marhasoman biar, anjaha summah nasiam ma naheini marhasoman hitir. Ase ulang roh ringisni gabe magou nasiam i tongah dalan. Ai urah do gajak ringisni. Martuah do sagala na marhatengeran bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na manompa hanami, pakon Ham Jesus Kristus na paluahkon hanami, ampa Ham Tonduy Napansing na mangajari hanami. Parayak Ham ma hanami na martumpu on, ase lambin marbanggal haporsayaonnami, janah lambin sintong goluhnami pakon pangarapannami hu Bamu. Paahapkon Ham ma bannami holong-Mu, ase marholong ni uhur hanami hu Bamu, sonai age bani hasoman jolma. Ase boi hanami riap marmalas ni uhur, mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Jalo Ham ma tonggo pamujionnami on. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 402, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata na pintor. Iajari Ham do hanami ase mangkamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubannami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-beremu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang, podas do pangahapnami martambah sinadongan, gabe ipindahi hanami parhitean na so tibal dalanni. Lang homa ipake hanami panorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho mangindahi Ham, halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Topa Ham ma uhur na bayu marhite Tondimu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoronmu. Ibagas Jesus Kristus Sipaluah in, sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ulang ho mabiar, Ahu do sipaluah ho, domma hudilo goranmu, Ahu do simada ho. Tapi domma iparjabolon ho Ahu marhite dosamu, domma ilojai ho Ahu marhite hajahatonmu. Ahu sandiri pasaloseihon panlanggaranmu halani Ahu, anjaha dosamu seng be padingat-dingatonku. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Undul ma kuria. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 444 ayat 1. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinibuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani huria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 451, ayat 1 pakon ayat 3. Tingting atap pe tugah-tugah banta ganupan bapa inang, sonai age niombah na maposo, na markebaktian Minggu na paduahon, tongah-tongah ni kuria on, sonai homa ni na mandihuti kebaktian Minggu live streaming i rumah ni bei atap i ija pe marianan bani panorang sonari. Tingting Minggu tanggal 31 Oktober 2021. Marhiteihon ni horja-horja kegiatan na laho ipamasa hita tongah-tongah ni kurianta. Na parlobei, tingting sihol marpadan. Sihol manjalo parpadanan Martongah habuan do ai ma niombahta, niombah ni anggota jemaat kuria on, Fransiska Ana Mauli boru Purba, boru ni Bapa Jaiman Purba. Tinubuhkon ni inang Sintua Nonda Maria boru Turnip hun sektor 1 kuria on. Pakon Aprianto Sitohang, anak ni Bapa Maruli Sitohang, tinubuhkon ni inang Lindawati boru Gultom, hun kuria HKBP Kenten Anugrah, Palembang. Parpadanan iadongkon bani ari Sabtu na laho roh, tanggal 6 November tahun 2021, pukul 10 WIB, i GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pamatang Siantar. Domu hujon ipasingat hanami hubani pengurus sektor 1, sonai hubani, tarlobih hubani sintuanta, Sintua Nonda Maria boru Turnip pakon keluarga, ase tepat waktu ma roh bani panorang ai. Dan sekaligus tetap dope menerapkan protokol kesehatan tongah-tongah ni kuriata. Khusus hubani pengurus sektor, ase itodoh ma na laho sipangidangi na marhadomuan bani acara parpadanan ai. Ai ma na parlobei, na paduahon. Sadalan hubani kalender GKPS secara umum, banta ganupan bapa inang, ke sonai niombah na maposo, das ma panorangni, bani ari Minggu na laho roh tanggal 7 November tahun 2021, iadongkon do pesta Minggu Bapa GKPS. Na marianan i jemaat ni masing-masing, haganup GKPS na dong di Indonesia on, das hubanta i tongah-tongah ni kuria on, marhiteihon ni na ipamasa hita bani panorang kebaktian Minggu pagi, Minggu siang, sonai age Minggu sore. Na marhadomuan hujon tongah-tongah ni kuriata. Na parlobei khusus hubani hita haganup anggota seksi bapa kuria on. Sipardihut ma hita, mandukung ma hita bani program-program na itetapkon ni pengurus seksi bapa kuria on. Na parlobei, bani ari Sabtu na laho roh, tanggal 6 November 2021, ipungkah pukul 15 WIB, iadongkon do ai ma acara kegiatan permainan Bapa Marmalas ni Uhur. Ai ma marianan i lokasi parkir gedung sekolah minggu. Jadi roh ma hita, mulai sektor 1 das hubani sektor 9, domu hubani bahatni na dob itetapkon ni pengurus. Na mangihut, pamasmaskon ma on, ibaen seksi bapa do program dalam rangka pesta bapa tahun on, ai ma patumpuhon pakaian layak, atap pe pakaian na patut dope, tap dong i rumahta, lang ongga be ipake hita, isimpan mungkin ibagas lamari, tap na ija pe, tapi lang ongga ipake be, mampatkon hita ma ai, padas hita ma ai hubani pengurus seksi bapa, ase ituruskon sidea holi, ipadas ai ma hu RBM GKPS. Tene salinari hubanta haganupan tap dong, ya, patumpu hita ma ai melalui anggota pengurus bapa sektor na dong i sektorta bei. Na mangihut, gambaran umum banta ganup pagori ni kuria, bani ari Minggu na laho roh, ai ma pesta Minggu Bapa ai, kebaktian Minggu pagi, Kebaktian Minggu siang, kebaktian Minggu sore, galanganta na patoluhon ai ma marsiluah duit ibagas amplop. Ungkap hita ma hadironta, padas hita ma siluahta holi marhitei ni duit ibagas amplop, ai ma na laho mangisi keuangan ni seksi bapa tongah-tongah ni kurianta. Na mangihut khusus hubani hita bapa adong i tongah-tongah ni kurianta. Bahagian humbani program ni GKPS, baik tingkat resort, baik tingkat jemaat, bani pesta-pesta kategorial, ijai do hita sekaligus pataridahkon ai ma budayanta, budaya Simalungun. Halani ai, gomos ipasingat hanami hubani hita bapa na markebaktian Minggu bani panorang ai, sonai age na mangidangi, sonai age anggota jemaat khusus bapa na roh bani pesta ai, pake hita ma gotong pakon suri-suri sibirong. Ene, on anjuran ase buka hita hadironta, program do ai tongah-tongah ni GKPS. Na parpudi sahali domu hubani dalam rangka pesta Minggu Bapa, hubanta ganupan bapa inang. Ge sonai niombah na maposo, bani program ni seksi bapa, bersedia do piga-piga cara na laho mangisi kas keuangan ni seksi bapa. Tontu domma das hu tongah-tongah ni sektorta marhiteihon ni gugu sektor na dob itotapkon, ase maksimalhon hita ma ai, parayak hita ma ai, sadia na dob itotapkon, tapi dengan catatan ulang paksaan. Ya. Ulang paksa. Ungkap hita ma hadironta, sadia na dob itotapkon per sektor, padas hita ma melalui bendahara sektor, nai age melalui holi anggota pengurus na adong i sektor ai. Cara na legan domu hubani na ibuat ni seksi bapa patumpuhon dana, songon na tangkas idah hita i lobei ai, bersedia do bajar, galuh pakon na legan-legan nongkan ijai. Pos uhur nami hubanta ganupan, ulang be tading holi ai be kaluar Minggu siang on. Ulang be sule be ai, bois ma tongkin nari ai marhiteihon ni ungkap hita ma homa ni hadironta manduitkon bajar na ipasirsir sidea na i lobei ai. Anggo idah hanami nongkan ai galuh ai enak do ai. Jadi duitkon hita ma ai, sadia na tarbaen hita, padas hita ma. Ene. Ai ma tugah-tugah na marhadomuan hubani dalam rangka bani pesta Minggu Bapa. Na mangihut hubani hita parhorja ni kuria, khusus tongah-tongah ni GKPS Sudirman, iulakkon ma use parsermonan parhorja kuria, ai ma na iadongkon bani ari Patar, Senin tanggal 1 November 2021, pukul 16 WIB marianan i GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar. Hubani sipangidangi dalam rangka pesta Minggu Bapa, baik kebaktian Minggu, sonai homa ni kebaktian partonggoan ibagas minggu on, tanggal 9, tanggal 10, tanggal 12, tanggal 14 November 2021 na laho roh, 2 minggu hu lobeian, ase tetap ma tene roh mandihuti parsermonan. Sonai homa ni calon sintua, calon syamas, ase tetap mandihuti parsermonan, ai ma humbani bagian kurikulum ni nasiam 3 tahun hu lobeian ni ari. Na parpudi, bapa inang hita ganupan, Khusus ma ai hubani pengurus sektor, pengurus seksi tumpuan na dong i tongah-tongah ni kuria on, sonai ge pengurus tingkat resort, seksi-seksi resort, pakon na legan, pakon na legan yang menyangkut hubani hubungan hubani kantor pemerintahan swasta, sonai ge sikolah, lembaga-lembaga na legan pe na dong i Sattara on, mana tahu dong na sihol mamake gereja on, na irencanahon mangadongkon perayaan Natal tahun 2021 on, ase podas ma patugah nasiam hu PHMJ kuria on, ase boi iaturhon jadwal na terarah, teratur. Ne. Alani songon na somal tangkas ibotoh hita, animo masyarakat di luar daripada jemaat mamake gedung gereja on buei tetap setiap perayaan Natal. Ya, bulan 12 do Natal, bulan 9 do ma malapor, bulan 10 do ma malapor, do ma hujai. Tetap do diprioritaskon na humbagas. Sektor, seksi, do ma hujai, songon na tangkas idah hita bani tingting, domma dong na mandaftar sektor 1, sektor 2. Janah domma dong homani na mandaftar nantuari sore, dob konsi basa tingting on, sektor 4, domma masuk tanggal 4 Desember. Ase diingat ma ai, tap dong holi na laho mambere panorang, ise na parlobei mandaftar lang boi ganggu gugat be. Sektor 4, kuria on, tanggal 4 Desember tahun 2021. Seksi bapa kuria on, tanggal 18 Desember tahun 2021. Ase hubani sektor na lape, anggo iadongkon do Natal, seksi, jadwal na opat ai domma terikat, lang boi be igeser-geser. Tene. Sonai ma tingting, tugah-tugah hubanta bani haganupan horja-horja tongah-tongah ni kurianta. Ase pe totap bagas masa-masa pandemi Covid-19 on, ase totap hita tene mamatuhi protokol kesehatan. Ase haganupan in, sungkun hita ma hubani Tuhan, ase haganupan horja in boi torsa mardalan ibagas na dear, marhitei ni tonggo na ibobankon humbani jadwal, ai ma humbani pengurus STM parhorja kuria on. Bere nami ma panorang. Martonggo ma hita. Tarima kasih pakon puji-pujian sombah nami Bamu Tuhan, halani idop pakon holong ni atei-Mu, na tongtong ale Tuhan manramoti pargoluhon nami das hubani sogod ni ari on. Malas uhur nami Tuhan, boi hanami roh hu rumah-Mu na mapansing on, ibagas malas ni uhur janah ibagas damei, in ma na sihol manjalo hata hagoluhan na humbamu ale Tuhan. Bapa na i surga, tongkin nari Bapa, sihol ma jaloon nami ale Tuhan hata-Mu na mapansing in. Ajari Ham hanami Tuhan, pargogohi Ham hanami, ase boi ijalo janah iarusi hanami hata-Mu na mapansing in ibagas pargoluhon nami, janah boi ale Tuhan, ihorjahon hanami, idalankon hanami in bani pargoluhon nami siganup ari. Ase pajonam Ham ma tongon ale Tuhan, hata-Mu in i tongah-tongah nami on haganupan. Bapa na i surga, martonggo hanami ale Tuhan, hubani haganupan kuria-Mu na ibagas parnaboritan, na terletak sonari ale Tuhan i rumah, sonai homani age na terbaring ale Tuhan i rumah sakit. Tuhan, tatap Ham ale Tuhan, haganupan keluarga nami in ale Tuhan. Ase pamalum Ham sidea ale Tuhan humbani haganupan parnaboriton ni sidea. Pargogohi Ham sidea, ase mampu sidea ale Tuhan manjalo haganupan na masa in. Sonai do homani ale Tuhan hubani orang tua nami, na lansia, tongtong ale Tuhan iboan hanami bani tonggonami, ase pargogoi Ham tongon ale Tuhan orang tuanami in. Bere Ham hajorgiton ni angkula, laho mandalani pargoluhon ni sidea siganup ari. Tarlobih ale Tuhan, ase margogoh sidea ale Tuhan, roh hu rumah-Mu na mapansing in, laho manjalo hata hagoluhan na humba-Mu. Sonai do homani ale Tuhan age niombahnami na tading maetek. Holong atei-Mu Tuhan, tatap Ham ale Tuhan niombahnami in. Ase pasungkup Ham ma haganupan ale Tuhan aha na porlu hubani niombahnami in Bapa. Tuhan Naibata Bapanami, bagei do ale Tuhan pergumulan na idompakkon hanami bani pargoluhonnami siganup ari. Holong atei-Mu ale Tuhan, tatap Ham hanami on, pargogohi Ham hanami, ase mampu hanami ale Tuhan mandalani in haganupan. Bapa na i surga, domma tongon ale Tuhan, ibansahon pimpinan harian majelis jemaat i kuria on ale Tuhan. In ma program ni kuria on na laho sipamasaon atap pe na dob ipamasa. Tuhan, na parlobei Bapa, in ma niombahnami sihol manjalo parpadanan na mapansing, ai ma niombahnami Fransiska Ana Mauli boru Purba pakon Aprianto Sitohang. Tuhan, Ham ma na pasautkon in haganupan. Patoguh Ham haporsayaon ni sidea ale Tuhan, ase totap ma tongon ale Tuhan, toguh padan ni sidea ale Tuhan, laho pajongjongkon sada rumah tangga na imbaru. Ham ma ale Tuhan na bastu, das hubani acara pamasu-masuon pe holi, ondos hu tangan-Mu ma ale Tuhan, ase Ham ma na mangurupi haganupan keluarga. Sonai do homani ale Tuhan bani ari Minggu on, sihol pamasaon ni kuria-Mu ale Tuhan, in ma pesta bapa na adong i GKPS Jalan Jenderal Sudirman on. Bapa na i surga, tongon Bapa, Bapa do tongon pangguruan. Halani ai ale Tuhan, pakei Ham ma tongon haganupan bapa in ale Bapa, gabe bapa pangguruan siboan pasu-pasu i tongah-tongah ni keluarga, sonai homani i tongah-tongah ni rumah tangga. Tarlobih ma ai ale Tuhan i lobei-lobei-Mu, ase marmulia janah marsangap Ham Tuhan, marhitei hasadaon ni bapa na adong i sab GKPS on ale Bapa. Bapa na i surga, ulang itadingkon Ham hanami bapa on ale Bapa. Gati do hanami ale Tuhan lolei bani tugas pakon tanggung jawab nami selaku bapa hanami. Halani ai ale Tuhan urupi Ham hanami, ojur Ham hanami, elek Ham hanami ale Tuhan, ase mampu hanami tongon ale Tuhan, gabe bapa sitiruon i tongah-tongah ni kuria-Mu. Sonai do homani ale Tuhan age bani kegiatan-kegiatan na sihol adongkonon ni seksi bapa ale Bapa. Ham ma tongon ale Tuhan na mangurupi, Ham ma na bastu Tuhan bani kegiatan ni haganupan seksi bapa. Atap aha pe ale Tuhan na sihol adongkonon kegiatan ni seksi bapa in, Ham mangurupi, Ham ma na bastu ale Tuhan, ase boi tongon ale Tuhan kegiatan ni seksi bapa in mardalan ibagas na torsa. Halani ai ale Tuhan, das hu lobeian ni ari on ale Tuhan ase ondos hu tangan-Mu, ase pasada Ham ma hanami haganupan seksi bapa, tarlobih na adong i GKPS Jalan Jenderal Sudirman on, ase marsada ni uhur hanami ale Tuhan, na laho pararatkon hata-Mu i tongah-tongah ni kuria-Mu. Bapa na i surga, sonai do homani ale Tuhan, hubani haganupan majelis jemaat na adong i GKPS Jalan Jenderal Sudirman on. Bani ari Senen on ale Tuhan, sihol do adongonnami ale Tuhan parsermonan. Tuhan, ojur janah elek Ham ma haganupan ale Tuhan parhorja ni kuria-Mu in ale Bapa. Ase tongtong sidea ale Tuhan, Idingat sidea tugas pakon tanggung jawab pelayanan i tongah-tongah ni kuriamu. Ulang lalap iparlalapan haganupan anggota majelis jemaat in ale Bapa. Tapi totap ma hanami ale Tuhan elek Ham, ase roh hanami hu rumahmu na mapansing on, na laho mamparlajari haganupan hata hagoluhan, na sihol padasonnami i tongah-tongah ni kuriamu, i sektor-sektor sonai homa ni age i gareja on. Holong ateimu ale Tuhan. Urupi Ham hanami, elek Ham hanami, ujur Ham hanami ale Tuhan, ase boi hanami ale Tuhan, ringgas roh laho mandihuti parsermonan in. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Dosa palanggaronnami, na isangaja atap pe na song isangaja hanami, parlobei ma sasap Ham in ale Tuhan, ase ulang in na gabe mangambati pasu-pasu na sihol padasonmu ope hubennami on marsada-sada. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Paima ijalo hita hata ni Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya 343 ayat 1 das hubani ayat 4. dame na sumurung na humbani Naibata Bapa in, na mangatasi haganup, in ma na manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Jesus Kristus Tuhanta in. Amen. Kuria hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, buka hita Bibelta, hata ni Naibata na gabe ambilan hubanta sadari on bani Minggu 31 Oktober, yang juga adalah hari Reformasi, ai ma na ibuat humbani surat ni Apostel Paulus hubani Kuria Rom bindu 1 ayat 16 pakon 17. Rom bindu 1 ayat 16 pakon ayat 17. Ase riap hita mambasahon tene. Domma jumpah nasiam? Ya. Rom bindu 1 ayat 16 pakon 17, riap kita mambasa, sonon ma hata ni Naibata. Ai seng huhailahon Ambilan na Madear in. Ai hagogohon ni Naibata do in paluahkon sagala na porsaya, halak Jahudi parlobei dob ai halak Gorik. Ai ipatalar do ijin hapintoron ni Naibata, humbani haporsayaon hubani haporsayaon, songon na dob tarsurat in, na manggoluh do parpintor in halani haporsayaonni. Amen. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan. Syalom hita na ibagas gareja on, ronsi age na i rumah atap na ija pe, na mandihuti ambilanta, mandihuti kebaktianta marhitei live streaming tene. Naha kabar nasiam inang bapa haganupan hasoman? Luar biasa, sehat, puji Tuhan. Bapa inang hasoman na luar biasa, na sehat, sadari on tarsurat bani susuk karatta atap bani warta na dob madas banta, na gabe topik atap tema ni perikopta ambilanta sadari on ai ma Ambilan na Madear na pabayuhon. Injil yang membaharui. Luar biasa do on bapa inang hita haganupan. Ambilan na Madear na pabayuhon. Sonaha do tongon boi ambilan ai, atap Ambilan na Madear ai, atap firman Tuhan itu boi pabayuhon. Pabayuhon pargoluhon ni sada jolma, sada pribadi, sada keluarga, sada masyarakat, sada bangsa, bahkan seluruh dunia ini. Sadari on marhitei aha na isuratkon Apostel Paulus hubani kuria Rom, ai ma ayat 16 pakon ayat 17. Boi tangkas ididah hita. Kuria hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus, isobut nongkan ai Ambilan na Madear na pabayuhon. Sonaha do tongon Ambilan na Madear ai boi pabayuhon? Na parlobei ihatahon Apostel Paulus, na manuratkon surat on hubani kuria Rom, lebih kurang tahun 58, 59 atau awal tahun 60. Ai ma na mangkatahon Ambilan Na Madear ai mampu pabayuhon goluh ni jolma atau bahkan dunia ini, halani memang Ambilan Na Madear, firman Tuhan itu adalah. Jadi, kalau bahasa Inggris disebutkan good news. Injil itu adalah kabar baik, good news. Anggo i Bibelta isuratkon langsung Ambilan Na Madear. Bapa inang hita haganupan hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus, Paulus yang belum pernah berkunjung atau lape ongga hu Roma ai, mangkatahon bani bindu 1 on, au sihol do hu Rom, kota na banggal tumang ai, na luar biasa, yang adalah peradaban dunia pada waktu itu, pusat peradaban dunia. Ihatahon Paulus hubani kuria na adong i Rom, au sihol do laho hu Rom, mangambilankon Ambilan Na Madear atau kabar baik ai. Hubani halak na pentar pakon na lang pentar, hubani halak Gorik pakon na lang halak Gorik, anjaha na lang maila au laho mangambilankon ai. Halani aha? Yang pertama adalah sebab firman Tuhan adalah kabar baik, good news. Bapa inang hita haganupan, anggo dapotan kabar baik hita. Misalnya ada pasangan suami istri, keluarga, domma dokah sidea berumah tangga, sudah lama menanti-nantikan untuk punya keturunan, lalu tiba-tiba setelah lama kabar itu datang. Kabar baik. Apakah mereka malu mengatakannya? Ai ipaponop-ponop sidea do ai? Ai maila do sidea mangkatahon padaskon ai? Tontu lang. Halani aha? Itu adalah kabar baik. Atau sanggah pandemi mulai, misalni tiba-tiba para ilmuwan mengatakan, "Oh, ada vaksin." Vaksin itu soal kabar baik. Apakah itu disembunyikan? Tidak. Seharusnya setiap kabar baik harus diberitakan. Dan tidak ada orang yang malu untuk menyampaikan kabar baik, good news, Ambilan Na Madear itu. Anjaha nini Rasul Paulus, hata ni Naibata ai ma kabar baik, ai ma good news untuk dunia ini, untuk kuria Rom pada waktu itu, untuk orang-orang yang ada di Roma, dan juga untuk kita pada hari ini. Kabar baik na sihol iambilankon, ipadas Rasul Paulus, bukan kabar baik yang biasa-biasa saja. Tapi kabar baik na sihol ipadas Apostel Paulus, ai ma kabar baik pasal Tuhan Jesus Kristus yang sudah mati disalibkan, karena disalibkan, tapi bangkit lagi dan naik ke surga, dan Dia membawa keselamatan. Ai ma na mambahen Paulus yakin, lang maila, anjaha yakin do ia Ambilan Na Madear na sisonai ai, na humbani hata ni Naibata ai mampu pabayuhon pargoluhan ni jolma, pargoluhanta ronsi age haganupan dunia on. Itu yang pertama. Jadi Ambilan Na Madear ai pabayuhon karena memang dia adalah benar-benar kabar baik untuk manusia. Kabar baiknya melalui Injil itu, hubungan ni Naibata pakon jolma na domma maseda halani dosa. Anggo ibasa hita bani Rom bindu 3 ayat 23 ai ihatahon tene, ai seng dong ubahni, sabonar haganup do sidea jolma in, dunia in mardosa, anjaha seng adong sipujion i lobei ni Naibata. Hukuman sudah menanti. Tapi halani Ambilan Na Madear, relasi na domma maseda antara Tuhan pakon jolma, bahkan antara sesama jolma pakon jolma, na domma maseda ai marhite na roh Injil, kabar baik, Ambilan na Madear ai, ipadear use marhitei holong ni Tuhanta Naibata. Ase anggo dong i tongah-tongahta na sedang maseda hubunganni, relasini antara sesama anggota keluarga, suami istri atau di tengah-tengah masyarakat, terimalah Injil untuk memperbaharui itu. Karena Yesus sudah berkorban untuk kita, untuk memperbaharui itu. Ai ma na parlobei idopkonsi ai na paduahon. Ambilan na Madear ai pabayuhon, pabayuhon pargoluhan ni jolma halani Ambilan na Madear ai ma hagogohon ni Naibata. Kekuatan Allah, the power of God. Bapa inang hita haganupan, menarik bahwa bani ayat on Apostel Paulus berbicara tentang kekuatan atau pe hagogohon ni Naibata. Ia mangkatahon bani kuria Rom, "Aku mau datang ke Roma, membawa Injil yang adalah kekuatan Allah." Bapa inang hita haganupan, pada zaman itu, sanggah Apostel Paulus mengirimkan surat ini, Roma adalah pusat kekuatan dunia. Kekuatan secara militer. Kekaisaran Romawi itu terkenal pada waktu itu menginvasi, menjajah, termasuk menjajah orang Yahudi pada waktu itu. Di Roma ada kekuatan yang sangat besar, kekuatan militer, sosial politik, ijai buei na pentar-pentar, para filsuf, ilmuwan, ijai bahat ahli-ahli seni, arsitektur, bahkan universitas-universitas mulai dibangun dari sana. Maka anggo belajar kita filsafat, banyak filsafat Yunani, filsafat Romawi. Artinya, sanggah ihatahon Paulus, Injil atau Ambilan na Madear ai ma hagogohon ni Naibata, dia mempertentangkan hagogohon ni Naibata pakon hagogohon na adong i kekaisaran Romawi atau di kota Roma. Kekuatan, hagogohon na secara duniawi, secara manusia tidak ada yang dapat mengalahkan itu. Tapi nini Apostel Paulus, Ambilan na Madear ai ma hagogohon ni Naibata. Hagogohon ni Naibata yang menjadikan alam semesta ini, yang menciptakan haganup dunia on pakon pangisini. Lang adong age aha pe na boi lang tunduk i lobe-lobe ni Naibata. Paulus mau mengatakan, "Aku akan hadir di sana bersama-sama dengan kekuatan yang dari Allah, berhadapan dengan kekuatan dunia yang mungkin sangat luar biasa dipandang dunia ini." Tapi anggo halak na porsaya roh marhitei hagogohon na humbani Naibata, maka di sana terjadi berbagai hal yang baik. Anggo hagogohon ni dunia on, termasuk hagogohon ni kekaisaran Romawi pada waktu itu adalah kekuatan yang lebih banyak menghancurkan, karena mereka menjajah bangsa lain, menakutkan, mengintimidasi, penuh dengan berbagai kekerasan dan kehancuran dan kejahatan yang banyak melemahkan, membunuh kehidupan manusia. Tapi anggo hagogohon na humbani Naibata adalah hagogohon na pagoluhkon, na pabayuhon, na membangun kebersamaan, na membangun semangat hidup, na membangun nilai-nilai moral yang baik, na membangun tindakan-tindakan kasih dan kebaikan-kebaikan yang luar biasa. Ai ma hagogohon ni Injil, hagogohon ni Ambilan Na Madear. Jadi, iperhadapkon hubani haganupan hagogohon-hagogohon ni dunia on, Apostel Paulus mangkatahon hubanta sonari, itu tidak ada apa-apanya. Halani ai, mari kita selalu menerima dan meminta anjana manjolom hagogohon na humbani Naibata ai. Halani anggo hagogohon na humbani Naibata do ijolom, idalankon sahalak bapa misalnya, maka kekuatan yang ada padanya itu adalah untuk mensejahterakan, memperdamaikan, mengasihi, bukan sebaliknya. Anggo hagogohon na humbani Naibata do, hapentaran na humbani Naibata do, habijaksanaan na humbani Naibata do ijolom, ipertahankan, ipedomani sada inang misalni, atau sada keluarga, atau sada pemimpin i tonga-tonga ni dunia on, maka dia akan membawa kebaikan, hadearon, hajengeson, hadameon, ronsi age tindakan holong na lain tene. Halani ai na paduahon ipaingat Apostel Paulus hubanta, pabayuhon do Ambilan Na Madear ai, halani ijai do hagogohon ni Tuhan Naibata, jolom hita ma ai. Na patoluhon ihatahon do homa, Ambilan Na Madear ai pabayuhon, halani Ambilan Na Madear ai, ai ma haluahon humbani Naibata hubani haganup halak na porsaya. Bapa inang, torih hita lobei ayat 16 tene. Nini ihatahon ni sonon: Ai seng huhailahon Ambilan Na Madear in, ai hagogohon ni Naibata do in paluahkon, aha lanjutanna i, Bapa inang? Iya. Paluahkon, ise inang, Bapa, sahali nari? Sagala na porsaya. Lang sagala na bayak, lang sagala na marpangkat tene. Atau kebalikannya, lang sagala na masombuh misalni, atau sagala yang mengalami penderitaan, bukan. Tapi hagogohon ni Naibata ibagas Injil atau di dalam Yesus Kristus itu paluahkon sagala jolma na porsaya. Porsaya hubani ise, Bapa inang? Porsaya hubani Tuhanta Jesus Kristus. Kuria hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus, di Roma pada waktu itu segala ilmu sedang berkembang, termasuk agama-agama. Sidea manombah sagala dewa-dewi, Baal, patung-patung. Ada dewa kesuburan, ada dewa laut, ada dewa pertanian, dewa keilmuan, pakon na legan. Jadi apa yang kau inginkan dalam hidupmu, pergilah sembah dewa itu. Ada orang yang menginginkan kesuburan atau pertanian atau menjadi ilmuwan atau menjadi tentara, sembahlah dewa-dewa itu. Di Roma pada waktu itu, orang Kristen yang masih sedikit itu dikatakan orang yang tidak beragama. Pada waktu itu di Roma, orang Kristen dikatakan orang yang tidak beragama. Dalam arti tidak beragama, tidak menyembah dewa-dewi, i patung-patung itu. Tetapi age pe sidea bahat dewa-dewi, patung-patung na isombah ni sidea, tapi secara moral kehidupan ni sidea terkenal do sangat dipenuhi oleh dosa, oleh banyak ketidakbaikan, oleh banyak kejahatan dan keburukan-keburukan perilaku-perilaku. Ditambah lagi dengan masih legalnya perbudakan. Jadi age pe sidea bahat manombah gana-gana, rajin menyembah-nyembah itu, memberikan sesajen dan dengan segala ibadah-ibadahnya, tapi secara moral kehidupannya mereka malah jatuh ke dalam dosa dan kejahatan-kejahatan, baik secara spiritual maupun kejahatan-kejahatan praktis di tengah-tengah kehidupan bermasyarakat. Membunuh atau memperlakukan orang tidak baik, bahkan pelacuran, perselingkuhan, dan lain sebagainya. Itu menjadi hal yang biasa. Maka seperti kata Paulus pada Roma 3 ayat 23 itu, haganup do sidea mardosa, sesungguhnya manusia juga. Lang adong na bonar. Halani ai lang adong dalan laho maluah. Halani ai lang adong dalan laho maluah humbani uhuman ni dosa. Kecuali porsaya hubani Tuhanta Jesus Kristus. Halani ai nini Apostel Paulus bahwa Ambilan Na Madear ai pabayuhon halani marhitei Ambilan Na Madear ai hita dapotan haluahon ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Haganup halak na porsaya. Anjaha au yakin hita on haganupan ai ma halak na porsaya hubani Tuhanta Jesus Kristus. Anjaha sadari on sihol ipabayu use haluahon ai. Anjaha marhitei ayat on ma, sanggah ibaca-baca oleh Martin Luther pada waktu itu. Martin Luther seorang yang sudah doktor teologia ai, menghabiskan waktunya dengan berdoa berjam-jam satu hari. Bahkan tidak hanya membaca dan berdoa dan menafsirkan, tapi dia juga berjalan merangkak di tangga di dalam gereja di Kekaisaran Roma pada waktu itu. Waktu dia berkunjung ke kota Roma, di sana ada gereja, dan di gereja itu ada mimbar yang tinggi, lalu ada tangga naik ke atas. Dan salah satu cara untuk memohon pengampunan dosa adalah dengan menaiki tangga itu. Naik satu tangga berdoa, dan naiknya bukan berjalan tapi dengan merangkak. Loja tumang ma Martin Luther. Tapi dia merasa tidak nyaman. Lalap do lang dame ibagas uhurni. Halani ai sanggah mambaca surat Rom on ia. Gabe tarjolma ia marhitei Tonduy ni Naibata na mangkatahon, haluahon ai ma na parlobei pitah halani haporsayaon. Bukan hanya ketekunan, tapi ai ma haporsayaon. Sehingga bani tanggal 31 Oktober tahun 1517, ketika dia sudah kembali ke Jerman, dan di Jerman datang surat dari gereja, dari keuskupan kepausan, na mangkatahon semua orang memperoleh keselamatan, pengampunan dosa dengan membeli surat pengampunan dosa. Jadi pengampunan dosa dan keselamatan diperjualbelikan. Ise na sihol malua, ise na sihol isasap dosani, iboli ma ai, maluah ma. Laho mamprotes ai, ibahen Martin Luther ma, ai ma na ginoran 95 dalil. Ituliskon ma ai, anjaha ipakuhon ma ai i labah ni gereja na adong i kota Wittenberg di Jerman pada waktu itu. Tanggal 31 Oktober. Dan dengan itulah dia mengatakan bahwa keselamatan atau kehidupan orang percaya adalah yang pertama, sola fide, hanya karena iman. Lang adong na legan na boi paluahkon hita humbani pardosaonta, humbani uhuman ni dosa ai, kecuali percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Tetapi ilanjutkon bani bagian na mangihut ai ma, na mangkatahon bahwa Ambilan Na Madear ai ma hapintoran ni Naibata. Kebenaran Allah yang diberikan dengan gratis, dengan cuma-cuma. Na mambahen atap na mambere haluahon hubani halak na porsaya in. Jadi bukan karena kekuatan, kecakapan, kepandaian atau apapun sehingga kita boleh menerima keselamatan itu, menerima pembaharuan itu, tetapi hanya karena anugerah, sola gratia. Sola fide, sola gratia yang kita temukan di dalam sola scriptura, yaitu firman Tuhan. Ai ma na mengikat kita menjadi orang percaya yang akan selalu diperbaharui. Yesus Kristus yang adalah Tuhan itu, yang sudah memberikan keselamatan itu, yang sudah kita boleh lihat, pegang melalui firman-Nya. Itulah yang memperbaharui kehidupan kita. Itu menjadi kekuatan yang memperbaharui cara berpikir kita, cara merasa kita, bahkan seluruh kehidupan kita. Nini bani Haleluya nomor 12 ayat 5, boi ra ibuka hita tene. Nomor 12 ayat 3, anggo doding on mangkatahon, manusia itu terdiri dari tonduy, daging, uhur, ampa gogoh. Jadi au terdiri dari tonduy, daging, uhur ampa gogoh. Partonduyon, pardagingon, paruhuran, gogoh pakon pikiran. Ambilanta sadari on sihol mangkatahon hubanta, Ambilan Na Madear memperbaharui itu di dalam hidupmu, memperbaharui partonduyonmu. Naha mungkin tene. Tarlobih sadokah pandemi on lebih kurang 2 tahun, atap na mulai galek ma partonduyonta. Atap na mulai-mulai ma songon na, apa namanya itu ya, sudah mulai oleng-oleng partonduyonta, mulai ma galek, mulai ma songon lilin ai, sudah mulai milop-milop. Atau pardagingonta diperhadapkan kepada situasi sekarang ini. Naha ma hita mangahapkon pardagingonta siganup ari, pargoluhonta. Mungkin juga sudah mulai merasa capek, merasa lelah, letih, pakon satorusni. Atau paruhuranta. Ah, songon na mulai ma, songon-songon na galek ma, sipata songon-songon na ro ma, lang adong be pangarapan. Sipata uhur ai songon na marah, memberontak ma dompak Tuhan. Sipata songon na bosan ma, songon na lang margogo niahapkon tonggo ai, pakon satorusni. Atau gogoh pakon pikiranta. Ipenuhi informasi-informasi na roh i tonga-tonga ni dunia on. Gabe tartutup ma hata ni Naibata na ijalo hita setiap panorang ai. Gabe dominan use hata-hata ni dunia on. Yang itu juga lebih banyak yang adalah hoax nini tene, informasi yang tidak benar. Gabe ai bahatan mendominasi cara berpikirta, cara berbicarata, bahkan cara bertindakta. Hita haganupan hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilanta sadari on paingatkon hita. Songon ambilan partonggoanta tene. Bagaimana Hiskia marhitei hata ni Naibata mempunyai keberanian, mempunyai kekuatan laho melawan segala yang tidak berkenan dengan Tuhan, laho melawan dan menolak segala sesuatu na lang domu hubani harosuh ni Naibata. Anjaha marhiteihon ni ai, itumpaki Naibata goluhni manjadi anjaha berhasil. Hita haganupan hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus, Tuhan Naibata atau Injil yang memberkati, menguatkan Hizkia pada waktu itu adalah juga Allah yang memberkati dan menguatkan kita sekarang. Atau Kristus, firman Tuhan yang menangkap Saul atau Saulus pada waktu itu dan memperbaharuinya menjadi Paulus yang pemberani untuk memberitakan Injil, dari yang menganiaya menjadi pemberita Injil yang luar biasa. Bapa inang hita haganupan, Kristus yang sama juga yang menangkap kita dan mengubah kita dari semua sifat perilaku atau apa pun tindakan yang tidak berkenan kepada Tuhan menjadi orang yang menyenangkan hati Tuhan. Atau seperti firman Tuhan, Roma 1 ayat 16-17 itu, yang betul-betul begitu mengubah hidup Martin Luther dan bahkan mempengaruhi kehidupan orang percaya sampai ada aliran Protestan. 504 tahun ma tene. Das hubani sadari on. Inang bapa hita haganupan, Injil yang sama juga yang akan mengubah hidup kita, memberi kekuatan, memberi ketekunan, dan kita percaya Injil tidak pernah gagal. Allah tidak pernah gagal untuk menyampaikan maksudnya untuk kita. Atap songon hata ni Naibata na mengubah dan menguatkan August Theis, sehingga dia berangkat dari Jerman sampai di Simalungun, sehingga orang Simalungun diperbaharui dari yang tidak percaya kepada Naibata Jahowa menjadi orang yang percaya, dan kita adalah hasil dari pembaharuan Injil itu. Atau songon Injil na betul-betul mengubah dan menguatkan kehidupan ni Pendeta J. Wismar Saragih. Dari yang mungkin adalah seorang keturunan, katakanlah orang kaya, orang terkenal, orang partuanon, atau apalah istilahnya anggo sonari on. Tapi dia memilih untuk menjadi orang yang memberitakan Injil. Dan dia menghidupi itu. Dan jadilah kita juga adalah GKPS sekarang ini yang bisa membaca firman Tuhan dalam bahasa Simalungun. Itu adalah pembaharuan oleh Injil. Bapa inang hita haganupan, mungkin anggo ipaganjang ai das ma hubani goranta be. Julinda Sipayung atau Sintua J.R. Sumbayak tene. Atau kita masing-masing. Dari Yesus Kristus yang adalah Injil, yang adalah kekuatan Allah, yang menguatkan, yang membuat orang berani, yang memperbaharui sampai kepada Saul menjadi Paulus, kepada Martin Luther, kepada August Theis, kepada Pendeta J. Wismar, bahkan kepada kita sekarang. mungkin orang tua kita, dan sampailah kepada nama kita dalam urutan itu menjadi riwayat orang percaya yang diperbaharui oleh Injil Tuhan. Naha tongon, aha ma na dob iperbaharui Injil ai ibagas goluhta? Pakon aha ma na maningon sipabayuonta ope bani goluh siganup ari? Cara berpikir, cara merasa, cara bertindak, cara berbicara pakon na legan. Tetapi yang paling utama, jadilah sebagai suami yang sudah dibaharui Injil, mengasihi seluruh keluarga. Jadilah seorang istri yang sudah dibaharui Injil, yang betul-betul berkorban dan tidak karena itu menjadi orang yang suka mengatakan itu selalu, membanggakan itu menjadi alat untuk merendahkan orang lain. Atau jadilah orang tua yang sudah dibaharui Injil, yang memandang bahwa anak-anak itu juga punya hak untuk menyatakan apa pun yang ada dalam pikirannya, bertumbuh dengan baik dan seterusnya. Dan siapa pun kita, dalam peran dan tanggung jawab kita sehari-hari, jadilah orang yang sudah dibaharui Injil. Dan biarlah Injil menjadi santapan harian kita. Karena kalau secara fisik kita lemah, kita mau kuat, kita harus makan. Begitu juga Injil itu harus kita nikmati setiap hari, memberikan kekuatan untuk mengubah diri. Dan yang terakhir, kalau ada sola fide, ada sola gratia, ada sola scriptura, yang terakhir adalah sola atau soli Deo gloria. Semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Inilah kehidupan kita. Bukan untuk kebanggaan, bukan untuk apa pun itu, tetapi hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Amin. Kita berdoa. Tarpuji marsangap ma Ham ale Tuhan Naibata Bapa na i surga. Marhitei hata-Mu ipaingat Ham hanami sadari on. Songon hata-Mu na paubahkon Saulus menjadi Paulus, paubahkon Martin Luther, sonai ge Augustais, atau Pendeta J. Wismar, atau si Hizkia. Tuhan, tarima kasih ma Bamu, ipaingat Ham hanami, ase ulang hatadingan goran nami, diri nami, bani rangkaian riwayat hidup orang-orang yang diperbaharui oleh Injil Tuhan, yang adalah hagogohon ni Naibata, yang adalah keselamatan ni halak na porsaya, yang adalah hapintoron ni Naibata. Ase boi hanami manggoluh, songon hata-Mu na mangkatahon, na manggoluh do parpintor in halani haporsayaonni. Tongon anggo lang marhiteihon ni habayuan na humbani Ambilan Namadear, golap do tongon uhur pingkiran pargoluhan nami, itawan dunia on, itawan sibolis, ronsi age itawan hagogohon na adong i tonga-tonga ni pargoluhan ni jolma. Tapi marhitei hata-Mu Tuhan, ipabayu Ham hanami, gabe torang pangidah nami, laho manjalo hata-Mu, mampargogoi hanami, mambere keberanian, ase mampu hanami manulak, manadingkon sagala na lang domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Porsaya do hanami Tuhan, margogoh do tong hata-Mu, songon na bani si Saul ai manjadi Paulus, age songon na bani Martin Luther, sonai do hata-Mu margogoh ronsi sonari, laho mangurupi hanami, laho mangajari hanami, laho pabayuhon goluhnami. Halani hatamu Tuhan, lang ongga mulak sonin, tapi totap do marbuah. Halani ai Bapa, ondos hu Bamu ma pargoluhannami Tuhan. Urupi Ham hanami, ase tongon lambin bayu ma partonduyon, pardagingon, paruhuran, ronsi age gogoh pakon pingkirannami, hubani na lobih jenges, na lobih dear, bahen hasangapon pakon hamuliaon ni goranmu. Tarima kasih ma Bamu Bapa, jalo Ham tonggonami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Kuria ni Tuhan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Tuhan Naibatanta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhioon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu, bahen hasangapon, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambai Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami, pakon hinadongannami hubani harajaonMu. Bahen hamuliaonMu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Marhitei diatei tupa. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, ipuji janah ipasangap hanami do Ham, halani ibere Ham do Ambilan na madear in hubannami. TonduyMu na pansing in ma na mangajari hanami, ase porsaya hanami bani hataMu. Ai in do hagoluhannami. Ramoti Ham ma hapitahon ni hataMu i tongah-tongah ni kuriaMu. Urupi janah pargogoi Ham ma hanami mangkagoluhkon hataMu, ase margogoh hanami mangimbang sagala podah, hangkahohon, pakon mangkorjahon hasintongan ni hataMu. Ronsi sirsir manaksihon hataMu in, ase lambin tambah bilangan ni na porsaya hu Bamu. Maidop ma uhurMu, Tuhan, balosi Ham ma pangidoannami on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Mulak ma Ham ibagas dame, janah totap ma nasiam, ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in, anjaha jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom ma hubanta, selamat hari Minggu. Salam sehat, salam reformasi.